pwy sydd yn mynd â hi. Mae'r rhosgylmau a'r noddwyr yn dod allan yn y cefndir ac mae yna rhyw bendroni, mae yna rhyw trafodaeth mawr. Mae yna rhyw trafodaeth. Just i gael o'n glir, dwi'n meddwl. Iawn te, mae'r het wedi diasg. Colton. Wel, yr ebol. Gwryw, Sarem, Royal Knight sydd yn mynd â hi a'r Gil Wobber yn mynd i'r ebol. Wel, ti oedd yn iawn. Mae wedi dysgu rhywbeth o fi. Llon gyfrchadau mawr, wel. Sarem, Royal Knight sydd yn mynd ar Pencampwriaeth yn yr adran a'r Gil Wobber yn mynd i'r ebolis blwydd. Nant Fforchog, Blue Taffeta, llon gyfarchiadau enfawr. Iddyn nhw, wrth gwrs i Ronan Williams ac Adam Fletcher, y Pencampwr ac i Tracy Jones yn mynd ar Gil Wobber ac wrth gwrs i'r holl arddangoswyr a ddoth i'r brig yn cystadlu yma ym Pencampwriaeth yr adran A ar y dderchog. What a start to a showing career. Oh, I just can't believe it. He's just brilliant. You're a bit emotional there. But do you know what? It takes a lot. He looks fabulous, Yeah. And he's a lovely colt. You've done a fantastic job on him. They don't come along like this very often, and you just know. So, brilliant. Oh, no way. Well, da iawn. Llongyfarchiadau. Thank you. Pencampwr y Merlod Mynydd Cymreig, Sarem Royal Knight. Yn cael ei arddangos gen Adam Fletcher ac dan ferchnogaeth Roland Williams. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau.